Was sind Kinderrechte? Les droits d'enfant, c'est quoi? You should never be hit by anybody, even if it's someone you see every day. It's my right to be protected against violence and abuse. Mir hunn e Recht op Intimitéit a Privatsphär. Zum Beispill dierf keen meng privat Noriichte liesen ouni mäin Averständnis. Wir haben das Recht auf Ruhe, Freizeit und Spiel. Am liebsten mag ich Klettern und Fußball. We have the right to live with our parents and if this is not possible, we have the right to at least see them and be in contact with them. All Kand huet e Recht op Bildung an all Kand soll doranner ënnerstëtzt ginn, ob an der Schoul oder an der Ausbildung, de beschtméiglechsten Ofschloss kënnen ze erreechen. Wir haben das Recht, uns aus den verschiedensten Quellen zu informieren, uns daraus unsere eigene Meinung zu bilden und diese kundzutun. Wir haben auch das Recht, unsere Gedanken und Gefühle frei zu teilen. We have the right to the best health care. In case of physical or mental disability, we have the right to the most autonomous life as possible. Nous avons le droit, dans toute situation qui nous concerne, d'être écoutés et pris au sérieux. Nenhuma criança tem o direito, por qualquer razão, de ser excluída ou discriminada, independentemente da religião, nacionalidade, deficiência ou orientação sexual. I have rights. Ich habe Rechte. Ech hu Rechter. Eu tenho direitos. Ich habe Rechte. J'ai mes droits. I have rights. Mir all hu Rechter. Jo, all Kanner hu Rechter. An et läit un eis als Erwuessenen, si iwwert hir Rechter ze informéieren a se beim Ausliewe vun deene Rechter gutt ze ënnerstëtzen.